Shan teng lam yang gaw, ngai hpe hkye la ri, ngu na matan de. Jan, lamu kaw wa she, hpa gaw e, ndai wudang hte gasat u, ngu ai hpe mu wa ai. Christian tradition dan bau da ka la nga gaw, lamu dai wudang hte e, pru wa jang she, ndai hte gasat u nga jang she, ga, Yesu Hkristu wudang hta si hkam ai wa jang, rai sam sai ngu na she, hpyen lam, hpyen du, hpyen gang, ya, attention! Law sek, Roma upadi hparam ja, attention nga jang i, ja kai kai tung tai tai, ho! Boi, nang nawn nawn nna ru hkrat wa tim attention sha le, dai galaw la nga yang, hpa gaw i, na latan ni ndai hkaw na hpa gaw da, lahkawn i, dai ni yawng la nna, dai ni hpe ajuk shangun ai i, ajuk na, wudang kaba galaw sai ni, wudang kaba galaw na ye, dai wudang kaba hpe hpai na matu, hpyen la 50 lata la, dai hpe shi gaw hkawhkam ai gaw, hkamandu ngu chyi ai. Ya anhte mungdan gaw twi tap nga gaw i, dai hkamandu ngu ai ga gaw, nawku hpung kaw na pru wa ai. Dai hpe ya hpai na ya, majan gasat mat wa ai hpyen ni gaw, yawng hkawm mat ai. Dai kaw na ye Hkristian gaw, hpa gaw i, Roma hkawhkam Constantine gaw, Hkristian tai ra ai, Hkristian Karai Kasang e teng ai ngu na ye, mi gaw Hkristian tai ni hpe adup, nat tsat, du daw sai hkaw gaw, ya rai jang gaw, Hkristian de teng ai ngu na ye, shanhte jahten kau ai ni yawng bai jaw na ye, mungdan du hpe Hkristian ni mungdan galaw wa ai, dai gaw anhte yawng chye na re, okay? Ngai yang hte, hkawhkam hte hku byin jang, shi chyau gaw Hkristian n tai ai. Ngai gaw n ging n dan ai mara ka rai nngai, ngu na ai, gaw ja gaw ai. Rai timung, kanu gaw mi kaw na lagu kamsham taw nga, Helena gaw Palestine de sa nna i, Yesu si hkam ai gara kaw re ai tam nna, wudang hkam taw nna, wudang masum mu la, wudang Yesu a wudang ndai daram naw nga ai, ndai daram naw nga ai. Htaw, Roma Vatican kaw e tawn da, Vatican kaw na tawn, nawku shing Saint John jawng kaw tawn da ma ai. Ngai dai kaw du. Shaloi ya, dai zawn e Hkristian tai wa ai shaloi she, hpa gaw i, Madu Yesu Hkristu hpe kamsham ai jang she, Madu Yesu Hkristu a htik labau hkan wa hte mung, gara shani shangai ai, Bethlehem hta shangai ai gaw rai sa, gara shani kadai n chye wu. Dai jang she, ajan hpe naw ai, ajan a matu birthday, December 25 ya shi na birthday ngu galaw dan da, dai ajan a matu birthday gaw, ajan gaw Karai Kasang n re, Karai hpan ai, dai ni Hkristu a shangai poi hpe December 25 galaw dat ai n re i, dai gaw mi na Roma ni a culture hpe Christianization galaw dat ai. Okay? Rai gaw, April na meghkun hpe direct rai n hpye yang langai mi law dum ai yaw. Ya dai ni, anhte a nawku hpung mi kaw na original nawku hpung gaw Catholic rai nga. Dai gaw kadai mung, ngai Catholic jau rai nna tsun ai n re, dai sa tsun nang ai hpa n sha. Rai timung, jau langai mi gaw jaw man ai hku gaw tsun ai. Rai yang she anhte hpung garan wa gaw, 1517, hpa gaw i? 1517, Saint Augustine Congregation kaw na i, Augustinian jau, Martin Luther, very, very bright ai i, very, very bright. Saint Augustine jau hpung kaw na i, jau, Martin Luther, manu mana shakut ai, dik hkra shakut ai. Shi kaw na, shi a story gaw grai galu ai. Dai aten hta e shi gaw manu mana shakut ai nga i, မင်းတို့ ကောင်းကင်နိုင်ငံ ရချင် ငါ့လို ကြိုးစား။ 15 ရက် 15 ည n yup n sha shakut ai. Shaloi, sara byin gaw dai na, ngai sha e, dai lam hta, take care of yourself, rai timung, rai timung, shi shakut, shakut, shakut. Rai nga aten hta she, Roma de mung, Roma nawku jawng ginjaw ni shachyaw na matu, fundraising ni rai nga ai. Fundraiser ni galaw nga shaloi mung, shanhte gaw, na bya bang dat jang, purgatory kaw na masha, ngai ni, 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 wat wa, wat wa, wat wa. extraordinary nga i, shajan nna dai zawn hkan tsun, ginjaw de na tsun ai hpe hte bai Paula na bai galaw, rai nga yang she, anhte na yawng Martin Luther gaw, ngai zawn shakut, shakut chyu shakut 15 ya, 15 na yup ai mu ai, ayu paw lu ai. Dominicans, Saint Augustine, Augustinian jau kaba ni tsun ai, dai hku pyi ai ga. Dai gaw shi community life shi n lu galaw ma ai. Hpang jahtum e shi jahtet shi tsun dat ai. Kamsham jang ram sai, kaga gaw, Madu Yesu Hkristu si hkam sai, hpan na sai, kamsham jang ram sai ngu ai kaw na i, nawku hpung kaw na byin, dai kaw na he, dai ni gaw, Hkristian ni gaw anhte gaw, 6300 jaw we shi ni, dai hpe anhte yawng Hkristian ni dum ra ai. 6300 Hkristian dai registration galaw na ni lu. Mani manang Myen mung kaw na du sa na i da, dai ni, ko Jackson Wade hkan dai mungdan hta, Hkristian ni i, mani mana sha byin wa amyu pawng 60 jan ai yaw. Mame ni. Rai jang she, hpa mi rai dai i, ya mi kaw na original nawku hpung gaw, akyu hpyi hpang ai lam hte, Kawa Kasha chyoi pra ai Wenyi a mying ningsang hte nga na galaw n ni i? Dai gara kaw rawng ai htum laika gaw i? Dai galaw u nga na n tsun da ai. Dai n tsun da, gara kaw n tsun da. Rai timung, ပုဂ္ဂိုလ်သုံးပါး ဘုရား တဆူni kaw e hkring nga ai. Rai yang hte, dai gara kaw na hpang wa tang, dai mung Constantine. Constantine a prat hta gaw sat she sat, sat she sat ai. Hkrit nna le, na hkrit nna ya Hkristian ni gaw i, akyu n mai hpyi ai. Rai jang she, akyu gaw hpyi ra sa, machyi sa, hpa nya rai jang she, nta langai nkaw sha rai timung, yawng dum pru dum bra rai mat ai jang she, ma gaw machyi taw de akyu hpyi na jang she, shawng ahpang shawng lu la na, ndai layung hte she, ma baw hta mung ga i, kan machyi ai kan ma hte, Hkristu a mying ningsang hta ngu ai, ndai hte lagu galaw ai prat de i, ndai hte ya lagu galaw ai prat. Kadai mi rai hpun dung gaw mung na pru masai nga gaw le, byin taw nga rai jang she, ndai galaw hpe myi na mung hkawn kajawt ai mung law law, dai majaw nau hkrit na ya ya Roma i Vatican kaw te မြေအောက်သင်္ချိုင်း kaw le i, 300 ning rawng lagu rawng ai i, မြေအောက်သင်္ချိုင်း kaw she Hkristian ni gaw makoi rawng, ya nawku sharin ai hte nawku pwu ai hte anhte byawng de shadu ai n ni, dai tradition mung, dai lukwa kawng kaw na မြေအောက်သင်္ချိုင်း kaw na pru wa rai nga. Dai mung tradition langai, Jinghpaw tradition hta rai n rai shi yaw, Christian tradition hta. Nawku hpung hta e akyu hpyi jang gaw, byawng de shadu u nga ai ngu ai, ga chyum ga da n nga. Yawng mayawng n ka da. Madu Yesu Hkristu shat sha yang gade lam kawa ngu dai n ka da. Right? So, Madu Yesu Hkristu gaw htaw, tsan lun sun hta nba nhpun ai yup taw nga n ka da. Reality gaw yawng mayawng n ka da. So, shaloi she dai labu de mung, labu de hkan hkrum mu shani i, dai hkan e rawng taw nga, akyu n mai hpyi. Constantine she dai i, lamu kana kamandu sa kahtawra lamu de dai lam sang mu kaw na ye, bawa byawng byan dan kau dat jang hte, shi rai jang Istanbul de wa mat i, ya nan Saint John Lateran Seraphin langai si mat jang Seraphin bai lata ai, nawku jawng na hkyet ai baw i, conclave ngu chyinmi nga. Dai hpe she shi a hkaw re dai nawku hpung hpe ap kau da na shi gaw Istanbul de wa mat. Dai kaw she hkawhkam gaw bai wa galaw. Shi a kanu Helena ni gaw wudang bai sa mu la de kaw na Christian ni freedom lu jang she, lut lut lat lat, very boldly le i, ye ye tin tin she machyi jang she, Yesu Hkristu a mying ningsang hta ngu ne galaw wa. Dai aten hta she, dai gaw, nawku hpung hku galaw shangun ai n re yaw. Mung shawa masha ni i, kamsham masha ni dai hku galaw wa jang she, nawku hpung ginjaw de na sara byin sara daw ni gaw mu ai. Bai yak ai mung dai prat hta gaw internet hkum nga u ga le, Chyum laika mung i, rai n lu ai. Dai hpaw jang ai htaw kaw e, ani, ni kaw mu ai htaw kaw e, dai galaw nga ai, Saint Jerome a lam na yu taw nga. Saint Jerome gaw dai Vulgate nga galaw i, Chyum laika byan ai re gaw, sara byin dai Dionysius gaw, shi hpe e, shi a secretary, sara byin a secretary le, shi hpe hte, kai Saint Jerome nang Chyum laika byan u, ngu jang Hebrew kaw na shi pran ai. 40 ning na ai, Bethlehem kaw. Shi a lam yu taw nga. Shaloi she,